Naimbaga bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo dito'y programa tayo naimbaga damag amang ted namnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Ni Apo Diyos nagbendisyon kada tayo tintayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisen kayo kakabsat nga kantaen tayo daytoy nga himno, Diyos nga ayat katan ukan. Diyos nga ayat katanukan, si kakaditi umay, agtaeng kakadkadakam, pamatimidegdegan. Kristo na si kaunay, amang ted pamakawan. Nutidakes pagbawbawyan, nga agpaysuti parswam. Espiritu mang ted kapya, iti tao na iwawa. Maikay sakam kadken ka, tapnuin ka magtalnam. Umay ka o kangangatuan, kaisalakan na ka. Tured miin na kamikan, adumteng dita denam. Di karimin katungpalen, ugas kada kamidem. Ken kain kam namnamaen, ada kam tutis palen. Itulo dipenda na kam, ditayan mo a gloryam. Agrok babkam dita saklang, amang tedken kadayaw. Naimbag arabiti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo ting Yesu Kristo, itintayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy nga rabii. Ket ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon kada kayong amin, di tabalasiw taaw, ni Apo Diyos, itagtultuloy, nga mangipaay, iti nasayaat, asalon natyo amin. Kastamat kada kayo nga kabsat mi, dito'y nasyon ting Pilipinas, ket ni Apo Diyos kumay, tagtultuloy, nga mangbendisyon, iti daytoy nga oras, tintayo nga panagdawat, iti kaasi ken kuana, iti daytoy nga rabii. Ket iti daytoy nga maudi nga lawas, iti bulan, iti Abril, ket ni Apo Diyos kuma itagbendisyon, iti agkasangay, ni Manong Jojo Rodriguez into nabigat, April 26, into April 28 met ni Tito Willie Navarro, ken ni Beth Tacuboy into no 28, ken kastamet ni kabsat nga Dwayne De La Cruz into no 30. Ni Apo Diyos ko iti agbendisyon kada kay amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan ken iti daytoy nga lawas ken kastamet kada kayo amin nga ag-celebrate kayo nga panagkalaysa ni Apo Diyos ko may tagbendisyon iti ayat itong galagasawa iti daytoy nga tiyempo. Ket iti daytoy nga rabii kakabsat ket tinaimbaga damag ket masarakan iti surat iti Aramid kapitulo 10 ken 6 versikulo 10 ken maysa ken iti 10 ken 2 ket kastoy iti maibasa. Nagbarko kami manipod Troas ket nagtarus kami ijay Samotracia. Iti sumunungal daw simmanglad kami ijay Neapolis. Manipod sadyay umuneg kami anapan ijay Filipos, maysa syudad ti umuna distrito iti Macedonia.
aken sakop ti Roma. Nagyan kami iti dayta syudad iti sumamanungal daw. Kabsat, dahito nga naimbaga damag ket may papan iti biyag ni Pablo, kas may isang misyonero, kadwana Timoteo ken Silas, ken kastamot ni San Lucas kakabsat, nga nagmisyon da kadagiti na dumaduma nga lugar. Ket makita tayo iti daytoy nga kapitulo, nga adu dagiti napnapanan da Pablo nga luglugar kakabsat. Ket ijay nga rod umuna nga panagmisyon na ket napan ijay Cyprus, ken iti may kadwa ket napan ijay Lystra, Troas, Philippi, Thessalonica, ken adu pay daddu mapay nga luglugar kakabsat. Ket kas kunakarod at dalatang matikadwa na akas kada Timoteo, Silas, ken uray pay ni Lucas. Ket maysa ti Filipos anapananda nga nang kasabaan iti naimbag a damag may papan ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo gaputa ti Filipos ket maysa syudad iti Macedonia. Kay iso nga no maysa nga syudad ket adu dagiti tattao sadyay. Ket ngarod kalpasan iti panakakita ni Pablo iti parmata ijay Macedonia, ket napanda ng kasaba kadagito luglugar, ket amuyo tunggal lugar nga napananda adu ti namati ken nabautisar pasurot ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kas di kakabsat iti kinabaknang iti panagmisyon da iti dayjay nga panawen nga kalpasan nga inuwaragawag da iti sao iti Apo ket adu dagiti namati ken umawat iti bautismo. Ket ngarod ket kas mabasa tayo nga iti kabibiyag dagiti nga missionary ket adu dagiti naglasatan da nga rigat ken tuok iti inda nga panangiyeg iti naimbaga damag iti entero alubong. Iso nga narigat dagiti napananda nga lugar. Kas kuma iti iglesia tayo dito in Acts United Methodist Church ket adda dagiti imbaon nga missionary ijay Middle East, ijay Abu Dhabi, ijay kangranan na ijay Dubai kakabsat nga umuna nga niyeg iti naimbag adamag sadyay babon iti adipen na ni Pastor Nathaniel Litana. Ket sadyay ket indanon na iti sao ti Apo ket idi napanak sadyay nakita iti nabunga nga ministeryo iti Apo sadyay babon iti adipen na ni Pastor Litana. Ken uray pay idi napanak ijay South Korea ket nakita sadyay iti pada nga Ilocano ni Pastor Rosemary Rapanot nga iso na iti umuna nga missionary nga Pilipino nga imbaon idi di panawen ni Bishop Nakpil. Ket nakitak iti bunga iti ministeryo iti Dios ijay iglesia nga ayan na ita kakabsat nga agtultuloy nga ipaay na iti naimbaga damag kadagiti kakabsat tayo nga OFW. Ket imbaga na kanyak no kasano iti kinarigat iti panangirugida iti panangimula iti sao iti Dios sadyay kakabsat. So adu dagiti naglasatan da nga rigat ken uray pay itatanga panawen kang ranata dati pandemya ket mapatbadasan da iti rigat nga iti panangikasaba iti nasantuan asurat ta itatanga panawen ket virtual ket saan nga madanon dagiti tattao. Iso nga agbalin ko maakarit kada tayo daytoy kakabsat iti kinapateg iti panagpamati ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Gapu kadagitoy nga nangi kasaba kada tayo. Ditoy ayan tayo nga nasyon tayo ket adu dagiti imay nga taga sabali nga nasyon tapno kastalaong ket mayegda iti naimbaga damag ket datayo iti bunga. Ket nga rod kakabsat iyalatiw tayo kuma daytoy nga pamati kadagiti sumaruno nga henerasyon kangurunaan na kadagiti anak yu kakabsat agtultuloy iti panangbasa iti Biblia
ken uray pa iti panagkanta kadagiti imno, ken daduma pa nga aramid iti panagdaydayaw ken ni Apo tayong Hesus Kristo. Ket nga rod kakabsat, makipagpaset tayo kuma, iti aramid iti panangi warnak iti naimbag damag. Ket uray pa sa dinutayan niyo kakabsat, sapay kuma, taidanon nyo tinaimbag damag kadigiti kakabsat tayo tulungan tayo suda amamati kay ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Hantayo kumang agsardeng nga mangbagbaga kadakwada iti kinapateg iti panagpamati. Tamamati dagiti ubing ken uray pay dagiti nataingan nga dapamati daket nasaya at iti kasasaad iti panagbiagda. Isu kakabsat iti daytoy nga rabi agtultuloy tayo nga ikamatalik ken ni Apo Dios iti biag tayo, dawaten tayo itagtultuloy nga panang bendisyon na kadatayo ket isuna kuma iti mangipaay iti nasayaat nga salunat kadatayo amin iti daytoy nga tiempo. Ket nga rod kantaan tayo kakabsat iti kanta amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios song batan na kararag ko saag kararag tayo. Amok ti Diyos di naktubaybayan. Amok ti Diyos di naktubaybayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di naktubaybayan. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan na kararago. Agkararag tayo nindaklan ken man nakabalin nga Diyos peksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga bulan iti Abril nga insagot mo kada kami. Agyaman kami ken ka Apo iti parabor iti biag ken salun at mi o Diyos. Agyaman kami ken ka gapo tagtultuloy iti panangipaay mo o Diyos iti nasayat nga salun at kada kami aming anak mo iti likudan o Diyos nga adda iti threat iti COVID-19. Agyaman kami ken ka o Apo iti panangilisim kada kami iti peggad. Ket nga rod o Apo iti daytoy nga gundaway dawaten mi tagtultuloy panang bendisyon mo kadagiti kakabsat mi nga dada jibalasiw taaw. Bendisyonam kaditi panagtrabaho da ken kastamot nga bendisyonam kadi o Apo dagiti pamilya nga imbati da iti daytoy nga nasyon mi nga Pilipinas. Wenno Ama kaasyam kadimat iti nasyon mi nga Pilipinas adu o Apo dagiti addaan iti COVID sapay kuma ta bumaban o Apo dagiti addaan iti COVID. Ket nga rod o Apo bendisyonam dagiti healthcare workers nga nagtatrabaho ko tinadumdumang hospitals ken clinic. Iti panang tripato da kadagiti pasyente agyaman kami. Bendisyonam dagiti anak da wenno pamilya daw Apo ket into nagawid da sapay kadi o Apo ti lisim ikatem o Apo dagiti virus nga dagiti physical nga bagida. Ken kastamet o Dios nga bendisyonam iti pangulo iti nasyon mi iti Pilipinas ken dagiti amin nga babaen na dagiti soldado o Apo bendisyonam kadi isoda iti agtultuloy nga panangbanday da iti nasyon mi tapno maddaan kami iti talna. Wenno Ama dawaten mi tagtutuloy nga panang bendisyon mo kada kami amin nga anak mo iti daytoy nga rabii kamantalik mi ken ka o Dios itiin kami panaginana ken oray pa itiin kami panagdaydayaw into nabigat dawaten mi o Dios iti nasayat nga salunat kadagiti amin nga anak mo nga ginana iti daytoy nga rabii ken oray pay dagiti anak mo nga madamadang agtratrabaho ket dagiti ti dawat ken kararag ni babon tinagan ni Apo ming Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw ti Dios ket dagiti tayo tumanen into no umay nga Sabado.